Surrender. Ay, siya ni ma'am. Siya ni Singkula. Yay, hello! Ayun sila pa niya ko ni. 对啊，我只要吃一个啊。切最大的吗？切最大的吗？ Kain tayo ng cake. Yan guys. Cake. Kain na tayo. Sis, kain na. Kain na. Ano kasi yung kantang My Fathers? Ay sis, kain na daw. Oh. Ano kasi yung kantang Tama. Fathers, yung Madami, parang Mama. pagpatay? Ano kasi, 我男朋友在国外。 Huwag na yung ano kasi pamagat nun? 还好没有买。 My Fathers yun eh. Di ba Fathers yun? Father's Day. Hindi, yung kanta na Fathers. Hindi ko, ay, Ano ba mo di pintong? my pa, yung ano, Yung parang Father's Day. 近品东不用担心。 My Father's Day. Ikuan mo na lang my Father's. I-ano mo siya. Hindi, My Father. Leave me behind. Yung gano'n, yung kanta. And Happy Father's Day, Akong. Wow, I wish to you long life and thank you for being good man to us, my friend. God give you long life. Yes, long life, sir. Of course, me. Ako. Yan yung family niya. Yan, guys. Punta ka dyan, no? Punta ka dyan. Yan. Yan sila, guys. Sila yung nagturing na naramdaman ko yung bilang isang pamilya dito. They treat me like a family, so I miss them.